Asera benena Nabitta, wettunna mate Nabitta, de gaga benena Nabitta melo mallakkai. Apa kapang nallakkai, de nasibawa Nabitta tama suruga. Makanya ibu-ibu perlu saya sampaikan ini. Iya mitu yewa sibawa bu tama suruga, lakkai paccappuretta ewe sibawa mate. Jadi ko engka mate lakkainna koe, ko tapoji-poji lakkaitta, aja na tallakkai. Kede meka aja sibawa ambo'na. Iya. Iya napodanni maderri anakna. Makkeda anakna maga tu mana sih ko elona puangnge na, de napa meka aja sibawa bapakmu tama suruga. De muwissa ko engka lengnge, ya ko elona mu Puang Allah Ta'ala. Nabitta yako massempajang penniwi, yako matekkoi patajjang. Matekkoi. Matekko-tekko 5 jang. Ko dena matekko 6 janna. Itu salat malamnya Nabi. Ko idi kira-kira niga napura koe massempajang penni patajjang? Apalagi ko makkeda matekkoni, deni gaga. Mo eppai menne de toni gaga. Nah, sekarang kalau Rasulullah salat malamnya 4 jam, sementara kita bisa bangun to moto tengah benni massempajang penni 4 menit. Jadi bedanya berapa? Nabitta 4 jam, kita 4 menit, itu sudah uswatun hasanah. Maccioni itu asenna. Jadi bisa saja Nabi lari, idi jokkaki, tapi tetap pada jalurnya Rasulullah, itu sudah pengertian uswatun hasanah. Nah, ero Nabitta ro meloi yaccori sipa'na. Maga sipa'na Nabitta? Kita mau buka Al-Quran surah Al-Fath ayat 29. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu." Rasulullah itu dan orang-orang yang bersamanya. Nah, jadi Nabitta, niga toni usiba Nabitta. Yako tabe, yaro idi risengnge to sibawae Nabitta sahabat e. Ya, tapi sebenarnya ada orang lebih hebat daripada sahabat sebenarnya. Termasuk yang hadir pada malam ini. Kenapa saya katakan kita lebih hebat? Makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Makkeda Rasul Nabitta, "Beruntunglah orang yang melihatku dan bersamaku dan mengikutiku." Makkeda Nabitta, "Palai to mitengngengnga nanacciorika." Tentu bukan kita di sini. Tapi yang dimaksud adalah sahabat. Nita Nabitta, nanacciori Nabitta. Makkeda Nabitta tau pala iyatu. Tapi hadis ini masih ada sambungannya. Watuba, watuba, watuba. Tiga kali beruntung. Iya, beruntung, beruntung, beruntung. Siapa mereka? Liman lam yarani wa amana bi. De nengka nitaka, nekia nacciorika naseng Nabitta. Idi maneng nakenna? De nengka nirita Nabitta, makkeda maga Nabitta. Jangankan ketemu langsung, bermimpi pun mungkin berat buat kita semua. Saya sendiri belum pernah bermimpi ketemu Rasulullah. Cuma saya ingatkan, jangan sampai engka matu nengka wettu to mannippi rita Nabitta. Yang menjadi pertanyaan, apakah ketika bermimpi ketemu Rasulullah itu Rasulullah? Iya, jawabannya iya. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mannippi nitaka ilalenna tinrona, majeppu iya tu nita naseng Nabitta. Magai? Setan itu mampu menyerupai seluruh makhluk Allah kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu setangnge wedding napappada-pada tappana sininna tauwe kecuali Nabitta. Ah, tabe cedde tambahangngi. Iya tu ko madangi tauwe, biasa manemmu ki mita tau madang. Apa engka tu menteri tau mitau i? Madde i. Naseng mitau kaya mita te madang. Mana ka mitau ko mita na tuo lagi de mitau. Itu. Iyaro ko madangi tauwe, ada buku saya baca hidup sesudah mati. Iyatu ko madangi tauwe, engka dua pabbici nengkalinga. Engka dua pabbici. Terus ada penampakan. Penampakan apa itu? Iya kongka tau madang, iyaro setangnge napappada-padai tappana setangnge sibawa tappana tomatoanna to meloe mate, iya matewe. Iya ko telloi mitita de tu le pahangi tu. Iya na tu iya mitita. De tapahangi. Tawana paccara mai. Saya ulangi. Saya ulangi nih. Iyaro ko madangngi tauwe, iyaro setangnge nappitangngi alena lokko to madangnge. Napappada-padai tappana tomatoanna to madangnge, iyaro matewe. Umpamanya si A madang, mateni ambo'na sibawa indo'na. Maka iyaro setangnge napappada-padai tappana tomatoanna iyaro to madangnge, nappa makkeda, "Itaka iya ambo'mu e. Iya ambo'mu e. Ubaca mato iya tu la ilaha illallah, de usalama." Aja mubacai. Ini, Pak, bisik pertama. Bisikan kedua adalah orang yang hidup. Itu ko to madang itu to. Apa iya, Pak, siare-are ni tau lo bicik. Engka to ro marengkalinga, engka to lengi napau. Engka pura lo bicik, aja mateppa senna. Akkeda tite je Ustaz, anu ani cedde utuntungi, makkadaka, "Allah, apa itu ko madangi te, Pak, ire tamate keadaanna. Iya ko magala-gala mopi, de namarigaka makkeda la ilaha illallah. Tapi ko itite makkeda pena lo pena madodoni, aja namalampe, cukup Allah saja." Bahkan kalau dia sudah baca la ilaha illallah, kalau bisa dihentikan. Cukup ciceng na bawang. Yakkitaureng iya ko naulangi, de nalettu. Tapi iya ko depa nengka namanessa, cukup Allah saja. Allah, Allah. Engka pura iya ubici, makkedaka Allah. Aga naposo? Oh, yamma. Saya saksikan sendiri nih. Samanna de nengkalingi rupudangi. De nengkalingai. Saya ulang lagi. La ilaha illallah. Nasa, oh, yamma. Oh, podangi ro sideppena ka. Niga iyaro nobbi. Nasangappona. Oh, yamma. Itu. Nah, sekarang antara dua bisikan ini. Bisikan setan, antara bisikan setan dengan bisikan orang yang hidup. Kayak gini kalian kira-kira. Ah, tinggal lima deceng. Agi-agi marommo nengkalinga nacciori wettunna tuo, iya tomi tu nengkalinga pangobbina. Iya ko tu ri pangobbina mi setangnge nacciori wettunna tuo, iya tomi tu pabbicikna setangnge nengkalinga ri wettu madanna. Tapi iya ko iya malewa nengkalinga nacciori pangobbina Puang Allah Ta'ala, maka iya to tu marommo napau nennia nengkalinga pabbicikna pole ri tau tuoe, insya Allah. Makanya setan itu luar biasa, Pak. Iya. Hati-hati. Ya, de napaja setangnge pangaruhi tolinoe gangkang madanna sekalipun. Inilah setan laknatullah. Nah, kembali kepada persoalan sini, teman-teman lebih kengke hadirin. Jadi, okkoni he, nigi-nigi tau mannippi, natakkoni te Nabitta, Pak, insya Allah. Maka Rasulullah mengatakan, "Itulah saya." Kita ini termasuk beruntung, bukan beruntung satu kali. Katelluki pala ri sesena idi e, maccuri Nabitta, namo meni de nengka nitai. Nah, sekarang magi Nabitta. Melo manaki tu tama suruga, Pak, siba Nabitta. Di asera benena Nabitta, asera. Asera benena Nabitta, wettunna mate Nabitta, degaga benena Nabitta melo mallakkai. Degaga. Apa kapang nallakkai, de nasibawa Nabitta tama suruga. Makanya ibu-ibu perlu saya sampaikan ini. Iyamitu yewa sibawa bu tama suruga, lakkai paccappuretta yewe sibawa mate. Jadi kongka mate lakkainna koe, ko tapoji-poji lakkaitta, aja na tallakkai. Kede meka je sibawa ambo'na. Iya. Iya napodanni maderri anakna. Makkeda anakna, maga tu mana sai ko elona Puangnge na, dena pa meka je sibawa bapakmu tama suruga. De muwissa ko engka lengnge, elona lengnge. Ya ko elona mu Puang Allah Ta'ala. Onro melona tu tama sibawa Nabitta. Nah, sekarang ini kita mau sama Rasulullah. Engka hadis Nabitta makkeda, "Man ahya sunnati," siapa yang menghidupkan sunnahku, "faqad ahabbani," sesungguhnya mereka menyukaiku. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah," nigi-nigi pojika, sibawaka matu tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang, iyaro Nabitta naterangkangngi ri lalenna Korangnge, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Mereka tegas dalam kekafiran. Tabe, tengkalinga madeceng. Iyanatu, Pak, yako yaseng alewe melo siba Nabitta, yako engka masalah taita kampara-kamparakki. Aja na to tenang. Itu contoh. Biasa engka tau manenna, makkeda moji tu de to massempajang, yang penting pakanjaki sipa'e. Attegi, wi mammekkoi, nengkalingi manenna, takko engka mette. Nasawi cocok ladde itu, iya makkutu tu, de wassempajang tapi sipakku ba pakanjaki, wi de pernah mette. Saya sampaikan, iya ko engka makko molele'na, nengkalingani te manenna, weddingngi mette na de na mette, itu namanya pembiaran maksiat. Iya, mangoto ka pole Jupandang, sering saya cerita ini. Waktu ko mopa makkuliah S2 di UMI, lisuka, mangoto Panter, Panter mopa ro ingerang, imunri apa ka tudang. Engka Ibu Aji di kelas tengah, maccurita napodang maneng penumpangnge, makkeda iyatu yandi de meto assempajang tapi sipakku bawa pakanjaki. Diga mette? Engka naseng bali bolaku passapari, loe maka ja sipa'na. Engka to bali bolaku pabbere jama, loe pabbelleang. Tuli iyaro banna ja passempajangnge, ai motoka. Nakku de nacoco palaba iye. Tappa mette ka maka, aga tasabbu Aji? Nasaba engka pale toi munri. Anakku makko memang ko biccu i tau, maromo de nairita. Lo poda memang ni di biccu e. Ha? Tengkalinga, maromo tu de naita ki tau e. Engka kamu cedde ko makkero, maromo lalo ki napanda-pandangi, tete ko biccu ki. Iye, okko ka Madinah, masigi e. Sideppe ka tudang ero bapak e. Napodangnga naseng Haji, Ka Haji. Keda Haji apa? Lako Haji Plus. Naseng apa usahanya? Lako napandangi ente sikasai. Nita biccu ka apa naseng apa usahanya? Kan makkeda Haji apa? Makkeda Haji Plus. Haji Plus tahun 2015 orang bayar 120 juta. Makkeda bettuangenna ro, magi na malolo mopo tu Haji Plus topa e. Makkoro bettuangenna, ai napandangi ente mito ka apa? Jadi makkeda ka, maksudnya Pak, kada apa usahanya sampai bisa Haji Plus? Saya bilang, saya tidak punya usaha Pak Haji, tidak ada usaha saya. Jadi kenapa boleh bisa Haji Plus? Saya bilang, saya diminta mendampingi Haji Plus. Masa, oh, tappa mallibu timunna. Jadi pada memang ni di biccu itu marommo tu de naita ki tau e. Marommo ki panda-pandang enteng. Iye, ko detto naga modala, detto naga modele, nappa ni. Poda memang ni, bettuanna aja mena kita tersinggung ko engka makkoro kejadian. Aga upodangngi ri Ibu Aji, wettunna na upodang makkoro tappa gilingi. Makkeda pekko maksudta ndi, makkeda ka, tabe, cabanna mana idi massempajakki, digacco kanjaki. Makkeda pekko iyasa ka, ka makanjani sipatta. Iya ko makanjai sipa de tu massempajang, ciddimi makanja. Upodangngi ro kasi Bu Haji. Pole Mekka. Maka ka, iya ko makanjai sipa e Bu Haji, na de tu massempajang, ciddimi makanja. Tapi cabanna massempajang ki dua makanja. Tappa makkeda mani, de ro ga lalenna mbo de tu massempajang, adakku mappulo taunna magguru Bu Haji, depa gaga guru tappau makkeda, nigi-nigi makanja sipa'na, paje massempajangi. Tega apa? Tega aga? Nah, ini saya mau, kenapa saya sampaikan ini? Iya ko engka taruntu makkoro aja tabiarakangngi manenna. Nah, weddikki mette. Itu namanya membiarkan maksiat. Namo neneta, namo amureta, namo niga, mo komandan. Siap, komandan. Seandainya toh, siapa saja. Ini kan namanya menyesatkan ya. Ini orang sesat dan menyesatkan. Kong kapu makkero makkeda, namo ji tu de tu massempajang, yang penting sifat pakanjang, kenre monro dalilena ye. Kenre monro. Degaga. Itu. Bennengngi akanjakenna sipa'na tauwe na de naperlu massempajang, maka Rasulullah tidak sholat. Engka mopa kaccokanna sipa'na Nabitta lettu essoe. Depa gaga. Iya. Pernah dicatat itu 100 tokoh sedunia. Maka Rasulullah ada tokoh terbaik sedunia. Coba, tapi apakah Nabi sholat berhenti? Tidak. Sempajang Nabitta pura rampeang kinengi, sipa'na Nabitta luar biasa. Iya, tapi Rasulullah itu saya ingatkan, mereka tegas dalam kekafiran, tapi ruhama'u bainahum, tetap berkasih sayang. De napoji sisala-salai Nabitta tu. Kelinge. Iyanatu yasengnge sisala-sala. De ji gabu buana ko iya. Sisalaki bali bolata, lu, de nagaga, la tedde dale. Pekko yaseng tedde dale. Namo pejjena de tu ni lele pakko tu sisala te, apalagi ko minreng otona. Ite? Tapi coba gare ko siama-amaki, nagoraiki, "Sapo, mego mala sokko." Te? Ko siama-amaki. Itu. Saya selalu sampaikan ini. Makanya, tabe, iya tu namarommo te sisala kuturi sibawai. Di? Natu nama, engka ibu-ibu pura makkutana kede, "Maga jeri ya, Ustaz, cedde-cedde mappangewasi ka lakkeku, makko memang kutu sibawa." Kede pi ko pecaka, "Ciddi lo Jakarta." Ah, bawa lo Jakarta lakkemu. Iko namunro boleh, de tu terima pangewang. Makko te aku turu tu sibawa. Tette iyaro. Makkutuni tu onrang maddepu-depungnge. Termasuk ko masigi tu marommo sisala tauwe. Iya, muta ceddemi persoalan. Iya, engka tona tuli makkomporo. Engka tona nakenna siriati, nappani capa aja. Engka toni talasa. Sisalami sibawa bere jamaah, napaccio masigi bombe. Wah, manakka makkoro? Tidak boleh. Nappani iyako to sisala na siddi masigi yonroi tu. Deje ga tu risappa banne ri bombe. Nappa tama masigi na selangki aru. Engkasi. Tuli makkoro. Deje ga licinna. Makanya kita ini selalu berusaha, iya kongka tau sisala pekko carana ni pedecengi ni sibawa. Makkoro Nabitta. De napoji kongka tau sisala nakkomporo, makkomporo. Iyanatu yaseng provokator. Tissemmoga bicara ogina provokator e. De'ga missengngi? Tengkalinga lalo koe. Iyasengnge provokator setang mallino. De' je gaga tu napoji metto mi dadi siambai. Itu. Nah, saya ingatkan Bapak yang hadir, orang yang selalu memperbaiki hubungan silaturahminya, apa kata Rasulullah? "Man arada an yabsuta lahu fi rizqihi." Siapa yang ingin diluaskan rezekinya, kata Rasulullah. "Wa yunsa lahu fi asarihi." Lamperi umuru'na ko naseng Puang Allah Ta'ala, "Falyasil rahimahu." Pakanjaki lalo sisumpungemmu padammu rupa tau. Na iya marommo pasolangi termasuk tu siriati. Na iya wita siriati makkuke pa e tabe. Taddampengka ko salai. Iya biasa tu mabbali bola mi te marommo sisiriatiang. Iya makkukewe tamani siriati ko kantoro e. Iye, tamani ko assikolangnge. Iye, iya moro pada pegawai sisiku-siku gara-gara apa? Jabatan. Iye, makkalompo-kalompo ni gurue, bombe-bombe ni gurue, makkatiti anak sikola kadi bombe-bombe gurutta. Coba bayangkan, Pak, ini bahayanya iri hati. Kenapa Raja Abraha ingin meruntuhkan Baitullah? Engka tu nabadika Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de' gamite Puang Allah Ta'ala maggau ko pasukan bergajae? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Itu, wa arsala alaihim tairan ababil, kiringi manu-manu Puang Allah Ta'ala, namanya burung ababil. Kenapa burung ababil ini? Tarmihim bihijaratin min sijil. Iyaro manu-manu ero pada makkatenni tekke tana, terus dia lontari pasukan bergajah, faja'alahum ka'asfim ma'kul, maka hancur seperti daun-daun yang dimakan ulat. Aga bettuanna iye? Magi Raja Abraha nameruttung Ka'bah e? Termasuk yang saya baca, iyaro Raja Abraha masiriatiwi turi mite tau okko Mekka maroa. Sementara engka pura nebbua seddi onroang okko Yaman, orang lebih cenderung ke Mekah. Nakenna siriati makkeda, "Ih, de nacocok." Nasalaiki te ko makko iye. To melo ruttung ero Ka'bah e. Turi okko mani rumita maroa, de namaroa okko e. Maka diserukanlah pasukan bergajah ini menuju ke Mekah. Sampai di Mekah, ada gajah terbesar. Tabe, engka gajana Raja Abraha, kaminang maloppo, sampai gajah itu namanya Gajah Mahmud. Itu gajah Mahmud ko. Asa gajah mi, tena tau. Iyanaro Gajah Mahmud, iponriolo. Inilah yang diharap meruntuhkan Baitullah. Tapi apa yang terjadi? Ternyata gajah ini tahu kalau di depannya adalah rumahnya Allah. Matterru seppo ero gajah e. Nappa suju. Siladdani tukang pawanna toddo-toddo ero gajana ro. De namelo moto. De namelo kedo. Kenapa? Ternyata gajah ini tahu kalau di depannya adalah rumah Allah. Tabe, siagani tau yengkalinga messolangi Ka'bah e, sampai sekarang depa gaga tau mulle lolos. Magi kira-kira? Paddisengengngi. Iyatu yampengnge de nulle teruttungi Ka'bah e, nasaba ternyata Ka'bah itu punya pagar. Engka palla'na. Aga palla'na Ka'bah e? Iyanatu tuli nabaca te maccenne mattawape. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Na de nengka nappettu te mattawape, iya mana tu nappettu tau mattawape, la corona mana. To, iya mana tu pappettui. Wattukku lao umrah, tak mendampingi jamaah umrah tahun 2010, maderri makkedaka, to mellau sebelum subuh, bara makurang-kurangi tau. Engka maneng to ero anggotae makkeda, makurang-kurangi tau tolo, to siruntu maneng si. Turi mega to mattawape sini tu mattawape bikin kiajari. Makanya nappagguruangi gurutta Abu Nawas Bintang almarhum. Makkeda gurutta, wedding matotu ipake pappalla'na Ka'bah e, ipake pappalla okko bolae. Pekko carana? De'to nasa gurutta perlu maccenneki, idi no maccenne ajamu. Apa bahaya tu ko idi maccenne ri bolata, apa engka mattoddokki pole munri. Engka mabali bola salah paham, makkeda are sijena gora-gora ka iye. Aja ni di no maccenne ri bola. Cukup, tabe, to mala wae jenne ko to melo na matinro, nappa to tuda-tuda cinampa mangoloko kiblae. Di, de wakkeda mangolo watang, mangoloko kiblae. Apa mega to napanrasai tu turi makkeda mangolo watang. Okko Madinah, melo massempajang ko hotel e, nasakkege watang ada ku he. De nangolo watang, te ko mangolo lotang. Ningerang Indonesia. Itu. Nasakke watang, mi bagas, tu massempajang ka he, angolo lotaki. Magi nangolo lotang apa? Iya tu Madinah, rijanna Makkah nonroi. Inatu nengka haddesa papusai tauwe. Tabe, ah. Inaro nengka haddesa marommo te pusa. Makkeda Nabitta, aja lalo gaga teme sibawa jambang, mangalo lota sibawa mangalo rijang. Haddesa iye. He. Wattukku mappesantreng, termasuk kita ini menentang gurutta, haddesa moga ja itu. Makkeda maneng ketena haddesa ka. Pekko pale massune rumana kene lorakki, yaccangi mangalo lotang, yaccatoki mangalo rijang, itu mangalo watang. Mangalo watakki yangoloiwi, yabbokoriwi ko to mangalo timorasa. Makanya perlu mempelajari ilmu asbabul huruj hadis. Engka yaseng ilmu asbabul khuruj. Yasengnge ilmu asbabul khuruj, sebabna napauwe Nabitta, kenre monro napau Nabitta. Iya namarommo te tuli mappangewang ko de napelajari makenge. Tabe, naccanni tello massarang kuburu. Iya ko de nengka nagguri ilmu asbabul khuruj, siapa aja maccangi tello massarang kuburu, nasaba magai, nasaba makkeda Nabitta, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Betul, tapi hadis itu tidak sampai di situ. Engka cappa'ni ro hadis makkeda, "Fazuruha," laono. Pura memang nacca Nabitta wettuero nasaba magai, mega tau lo massarang kuburu, tau tuewe samanna millau ko to matewe. Salai. Itu, ka biasa ko tolo massarang kuburu to? Dio pagguruki, ibawani appota, ibawani anakta. Iya ko tolo massarang kuburu, ijallokengngi anak'e, kedena, ini bapak, ini namanya. Kalau ini, ini nenek. Ini namanya nenek. Kalau ini kene, ini neneknya nenek. Napapodangi makkedana, kita nanti juga seperti ini. Makkuro carana ko tolo massarang kuburu. Napepodang makkeda, "Nak, doakan baru kita pulang." Engka wita tolo massarang kuburu, tania anana natanai, iyaro kiburue. Sehe, ki appomu e. Mita mo appomu, ke. Ke, iya tuli masemmengngi siddi. Iya, iya, dia pernah lakkai, ke. Iya, iya, nappa mo jandanangngi. Mana ke ro kiburue mutani makkoro? Inilah yang keliru perlu diluruskan. Makanya saya tidak sepaham kalau ada yang sampai melarang orang datang ziarah kubur. Jangan karena ada persoalan, ada yang melanggar sampai mau menghilangkan hadis. Justru itu ingkar sunnah. Aga lo Madinah. Orang ke Madinah itu tabe lesse ka cedde. Pammekkae, pa umrae, namo de nalo Madinah, essa to hajjina siba umrana. Selama dia laksanakan kewajibannya, wajib haji dan rukun haji. Mo de nalo Madinah, magi pene nalo tolo Madinah. Ke Madinah itu hanya dua kepentingan menurut saya. Yang pertama, datang untuk sholat berjamaah mendapatkan arba'in. Iyasengnge arba'in, massempajang berejama bekka 40, dene yella okko Masigi Nabawi di Madinah. Jadi, aruapi essona mariawa, monro ko Madinah, nappa dilolong arba'in. Nappa dene batasi, oroane makkunrai, lao ko masigi arba'in. Maneng kalettu kampong yaccangi bene tello masigi. Itu. Tabe ya. Tidak boleh perempuan ke masjid. Lebih afdal di rumah. Naccangi bene nalo masigi, de naccangi lo bottingi. Naccangi bene nalo masigi, tapi maccanne ko pasae mattawapa. Namegangngi abalana makkunrai ko lo bottingi, nai ko lo masigi, opo dame meni. Iye. Makkeda maneng kakak iku tu ko lo masigi, te agi akkutanang, kapang orang pengajian, kapang orang maulid. Iye, engka moga tawana ustaz, iye mitu cerita. Tapi ko lo bottingi tawe aga cerita. Mappasilolongeng potto mi. Potto baru itu na saya semprotang. Dubai, Dubai, Dubai. Aku nih, lebih celaka lagi kalau ada yang ke pengantin, natangnga bottingnge. Nite nasala manennengnga mite bottingnge sappo. He, magasi nasa tania tongkokna. Ayasa nasala kuwite karettana lakkena maka makkuru benina. Hi. Mana di memmaturu manengngi matanna tauwe. Taroi kiru ko le namo puji. Maka tu watakko matatta melo ipake, di situlah keadilannya Puang Allah Ta'ala. Benengngi ciddimi pakkita narengngi Puangnge, makkeda si A makanja, makkeda B makanja, magani to dena makanja. Tapi macca Puang Allah Ta'ala, makkeda idi, iya makanja mita kirue. Eto? Oh, iya iki, iya mpuji mita he. Maloko-loko, matanre. Makkuiro. Itu. Nah, olehnya itu saya kembali kepada peserta yang hadir terkait dengan ziarah kubur, sholat berjamaah, laoki masigi mabberjamaah. Iya, memang Nabitta pura naccea tau lo mabberjamaah makkunrai lebih afdal di rumah. Kenapa? Ternyata saya baca asbabul wurudnya, sebabnya napau Nabitta, wettuero de na amang kampongnge. Yang kedua, mabela masigie, pasti di masigi. Masjid Nabawi di Madinah. Yang ketiga, dega lampu. Makkukkuewe, Engka mopi ke tellu e? Deni gaga. Amang kampongnge. Macawe masigi e. Lampu e tattalani, engka tono ko linro e. Lampu. Onroi kana lampu makukke na okko linro tidak taro aga. Kenapa kita tidak ke masjid, Bapak Ibu yang hadir? Dan orang perempuan yang ke masjid tetap dapat 27 derajat barakka'na sempajang berjamaah. Nah, ini. Inilah tentu Ibu sekalian perlu mempelajari ilmu asbabul khuruj hadis. Yaitu siko ayat tu yasengi ilmu asbabun nuzul, sebab turunnya ayat itu. Nah, jadi iyaro napodakki, magi nengka haddese'na Nabitta makkeda, aja gaga mangolo lotang sibawa mangolo rijang. Ternyata ero haddese'e okkoi Madinah napodang Nabitta umma'e. Makkeda, aja lalo gaga tu, iko mangolo lotang sibawa mangolo rijang. Apa magai? Yako mangolo lotangi, nangoloi Ka'bae, yako mangolo rijangi, nabbokori Ka'bae. Hadis ini hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia karena posisi yang tidak sama. Inilah pentingnya mempelajari ilmu asbabul wuruj hadis. Pada mai tu makkeda mencuri laki-laki perempuan potong tangan. Perlu tafsir ini. Kegena kaya selima, siaga ninno tauwe. Masa tellu mi ninno mi tappa limanna? Makanya ada kadarnya, sekian kadarnya baru potong tangan. Iya. Nah, selanjutnya. Jadi lisuka okko intinna ruhamau bainahum. Aja lalo gaga kasi sisala-sala. Iya ko engka taruntu maksiat akkamparakki. To siama-ama, insya Allah, iya ko miyullei siama-ama e, mabbali bola massikampong, maka Allah turunkan rahmat jadi tempat itu. Seterusnya, sama siapa lagi Rasulullah selain ruhamau bainahum? Tarahum rukka'an sujjada. Mita roko nennia sujud. Iya maneng tau sibawa Nabitta. Tabe, engka made nassempajang melo sibawa Nabitta. Minta maaf. Iye. Na de' toji tu namarejji massempajang ko iya sedding. Apa de' tu gaga marejji gerakanna, de' tu nisuro tekkayang. Makanja. Jadi makkeda te magi jadi pole sasengka tau maderri mako loppo taunna namakuttu lo masigi massempajang. Kada kao teppa e manipi. Makkero aja nampersoalkan. Tu, sibawa meto kapodaki, aja kamma nahaleta tapakanjaki sempajatta, de talai sara anakta. Tabe. Banyak nanti di akhirat, kata guru kita Zainuddin MZ almarhum. Makkeda guru Zainuddin MZ, tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga. Kenapa? Karena lalai dari amanah, termasuk pada anaknya. Alena mi napakanjaki sempajanna, engka anakna de nasuro massempajang. Malah paling lucu, ada yang diantar ke masjid, nantara indo'na lo masigi nagandeng motoro, lettu masigi napodangi anakna, "Lisunu, Nak, lisunu, jagai bola ya sibawa televisi e." Engka mopa yase'na ero, pura to runtu, ambo'na mantara anakna, tama anak masigi, madde ambo'na. Pura to runtu ero, de upowi ko de pura wita. Itu. Nah, sekarang bilang aja, iyana perlu pada pahangi makkeda aja lalo gaga salaiwi sempajangnge ko yaseng ale umma Nabitta. Kasiaga? Kalima satu siwenni. Kalimai. Bahkan Nabitta hampir semua salat wajibnya di masjid. Nah, jadi tabe. Iya ko de'to gaga halangan, de'to to malasa, laoki masigi. Nappa nitu kelebihanna pabbere jamaah, Pak. Iya ko engka tau pabbere jamaah naluru malasa, pabbere jamaah, tania pajjama-jama. Pabbere jamaah metto pokokna, de nakkeda bosi, de nakkeda aga, angke ko masigi. Takko engka nengka wettu malasai, de siseng nulle lo pabbere jamaah. Malaporo malaika'e makkeda, "Eh, Puang, engka tattokko ri pabbere jamae, cabanna kasi de namalasa engka ko masigie." Makkeda Puang Allah Taala, "Tarimai sempajanna nasaba sempajang bere jama, namo mani alalena nasaba malasai." Itu kelebihanna pabbere jamae. Bennengngi de namalasa engka ko masigie. Itu. Jadi loki mabbere jama, Pak, dan insya Allah saya yakin ada banyak berkah di masjid. Ada banyak berkah di masjid. Ada persoalan, coba keluhkan di masjid. Lapor kepada Allah melalui di masjid itu. Aji lo manekki mabbere jama, pakanjaki sempajatta. Sempajang aga marejji, Pak, berjamaah? Halo? Sempajang aga marejji? Subuh. Mega makkeda subuh. Loka okko Sengkang subuh to. Loka okko Bone subuh to. Engka lalo ko Penrang. Makkeda jamaah ero tudang rioloe. Yapo ko ustaz e namo imangnge cau to ko subuh. Marejji metto subuh, Pak. Iye. Iya tu yampengngi. Nampengngi tu digaccoi ega appalanna subuh. Lima sempajang tu digaccoi egai appalanna subuh. Sempajang sunnana bas subuh naseng Nabitta, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Tania lino bawang, lollong isa. Ih, inaro biasa engka pakacai-cai makkeda ustaz, engka janda koro maka cantik e. Bolanga makkoro? Aku podang engka, engka mopa yase'na itu. Makkeda maneng engka laku dua rakaat sebelum subuh. Makkeda maneng engka dua rakaat sebelum subuh na janda curita. Adakku iya tu sidimi janda. Iya, iyaro dunia beserta isina engka maneng janda ko laleng. Lawala maneng sidimi itu pau. Massempajang ma dua rakaat sebelum subuh, lawala maneng iro janda isa lalino. Maksudnya apa? Ternyata apa saja pahalanya menjanjikan, maka pastikan tantangannya pasti berat. Loki ko subuh di. Makanya memang marejji subuh e, makkukkuewe megani alat, engka HP. Mali ni pakkeguna HP we. Aja na turu lino-lino banurusu. Siaga tello menre. Siaga, Abah? Di mana ko sayang? Wih. Wih. Pessa-pessa iyaro HP makkeda. Oniki matu tette eppa bara moto ka. Iya lalo iya, Pak, tabe taddampengeng ka maraja. Iya lalo iya, engka anggotaku suro, iya ko moto no tette eppa, belka. Itu siko iya moto, lo beli. Tu si bel-bel makkoro nasaba de tasala jama-jamangnge, Pak. Mele na iya lettu bolae, iko makko iya, paling tette 10 matu, tette 10 lettu bolae. Biasa ka lettu bolae kasi tette 2, pole ka malili. Biasa tette 4 subuh, pole ka pendolo, tette 4 lettu bolae. Iya ko tette 4 to lettu bolae, nakalaki setang marommo sojo subuh. Tapi karena kita selalu mengharap bahwa ini banyak berkah, maka insya Allah mega cara pagau. Itu. Jadi, aja memang na iya HP ku iya apa masena Puang Taala. Iya pale kommoni, de nengkalinga. Turi moni-moni, de nengkalinga. Ah, issenna mani Puang Allah Taala itu. Kutu berusaha mo. Iya mi ko pura moni, motoki peddewi. Ah, njo nenye. Moni si, peddei si. Luar tanggung jawab. Ko meloki mabbarakka HP ta, insya Allah makkoro carana. Magai, laba ammai subue, pahalanya luar biasa. Nah, seterusnya. Jadi, tarahum rukkaan sujjada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Maroko massempajang, degana katteba nariona Puang Allah Taala. Tabe, ya iko to massempajang, aja lalo gata katteba nariona Puang Allah Taala. Tingerangi. Iya kongka tau massempajang nasaba riona Puangnge nakkattai, napasiruntuki akkattata Puangnge matu sarimunrinna. Insya Allah. Seterusnya, termasuk orang yang bersama Rasulullah siapa lagi? Iya, ang nasampe si koya e makkeda, "Simahum fi wujuhihim min asaris sujud." Engka tanra-tanra okko tappana. Tabe, engka tanra-tanra suju okko tappana. Makkedami bettuangenna aya'e, engka tanra-tanra suju okko tappana. De nakkeda engka tanra-tanra suju okko linrona. Pak Menteri engka tauwi, nappa siminggu massempajang, boy. Menteri ka maka ditu, kena biso-bisongi linrona ku sujui. Ko tehele makaropa, siminggu mi mabbiso-bisoang. Mabolong. Makanya bukan itu yang dimaksud simahum fi wujuhihim min asaris sujuda. Bennengngi iyaro naseng namassu Puang Allah Ta'ala, tabe, seandainya itu yang dimaksud di jidat ini, makkedai Puang Allah Ta'ala, simahum fi jabhatin. Tanra-tanra suju okko linrona. Na de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi jabhatin fi min asari sujud." De nakkoro. Makkedami, "Simahum fi wujuhihim min asari sujud." Iyana masuk tappae we. Aga ko tappae? Tabe. Tanra-tanra to engkae we barakka'na sempajangnge, makkebate ri tappana, termasuk mabbicara tutur kata sopan. Mabbere kada makanja, barakka sempajang maneng itu. Iye, maka kanja iye wada. Iye, macca mappakalebbi, macca mappakaraja. Magai itu simahum fi wujuhihim min asaris sujuda. Barakka'na maneng okkoe tappana, barakka'na sujue, mo mabbicara makkebate to. Ila matanna, we, maka je nyameng yewa siruppa. Iye, engka tau tu tuli macai metto je na. He, engka mana tau iye. Iye, wani ama cawa, di pani cawa. Aga makana soli. Maderri pita ni ngenge. Di pani cawa. Saya minta maaf ini. Jangan sampai ada yang menjadikan ukuran itu jidat, itu bukan. Iya. Tapi yang dimaksud itu apa? Simahum fi wujuhihim. Wujuhum itu wujuh wajah. Engka to maromo salah bettuangngi. He. Engka kampong pole mattaksiah. Napodanga makkeda ustaz, mega aya sisala teko kampotta. Kamanengka? Naseng imang, Ustaz. Peko yaseng, naseng ke. Naccia maneng iyala pappanguppu iye. Aga iyaro termasuk alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladzi anqadha dhahrak. Ya. Termasuk Yasin. Iya memang nasa ko makkadaki, "Wujuhu yauma idzin," sai wujuh si, mati si tau. Makkadaka maneng, kapu imang? Imangnge pudangnga. Nacetak maneng iro. Makkadaka maneng ka ko makkada wujuh, naseng-nasengi wujuh tau mate, Pak. Adakku, makku memang itu mawatang memang ko de nakana sikola agama tauwe, melo bettuangi Korangnge. Mawatang. Iye, de nawedding tu, Pak, ibettuangi langsung Korangnge, ko de naka to massikola Arab mawatang. Iye, padero engka to mappagguru nasa aga je, baca nasa ko to mammeng. Matteru sideppai ko naseng, "Wa ma adraka pakadameng." He. Iya naseng ko baca ni makkeda, "Wa ma adraka mattoa," aja mupoi ri'na. Bara mattoa inasa balewe. De sedding tette popanaka, manengka baca Korang tapakkoro? Yang tanya waktu itu Pak Camat, tapi saya tidak perlu sebut camat siapa. Pak Camat makkutana, makkeda aga ji baca-baca mammeng, tappa engka mette sideppeku nasa, iyaro tabaca ro, "Wa ma adraka pakadameng, wa ma adraka mattoa," aja patterru makkeda ri. Alaku iya mana na Pak Guru salah iye. Iye. Saya minta maaf dengan sangat sini teman-teman lebih yang hadirin. Jadi yang dimaksud di sini adalah fi wujuhihim, semua yang termasuk di dalam mukanya ini ada tanda-tanda sujud sampai di apa? Pokok mabbarakkai sempajanna tauwe, Pak. Sininna watakkalena makkebate maneng madeceng. Ina tu pau iya makkeda, iya nengka passempajang, nabbarakkamu sempajangnge, de namarommo napakariawa tauwe tu, de namarommo sembarang me napodangngi tauwe, de namarommo napakariawa tauwe, iya ko mabbarakkai sempajang. Ina tu bettuanganna roko, suju, tu, tettong. Iya ko mabbarakkai tettonna tauwe, massempajang, mabbarakkai rokona, mabbarakka sujudna. Iya ko tettongngi de napoji pandang-pandang enteng to sujue, apa naseddingngi makkeda engka to matu nengka lao sujud. Iya siro sujue, de namarommo putus asa, magai naisseng alena makkeda engka matoro matu nengka matu napatettongnga Puang Allah Ta'ala. Jadi ko mabbarakkai sempajanna tauwe, mo bicaranna, mo ile matanna, sininna pangkaukenna watakkalena, samanna papole barakka ko to sibawa sining tomatoa malebbi'e engka hadir. Oleh karena itu, inilah sebagai hikmah daripada maulid itu, kita silakan buka surah Al-Fath ayat 29, kalau saya tidak salah, bahwa Muhammad Rasulullah, Muhammad itu Rasul Allah, walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama mereka. Siapa itu? Adalah orang asyidda'u 'alal kuffar, tegas dalam kekafiran, tapi ruhama'u bainahum, tetapi mereka tetap berkasih sayang. Terus apa lagi sini, teman-teman bikin katire? Tarahum rukka'an sujjada, mita roko, mita sujud. Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. De napagau pakkasiwiangnge kecuali riona simata Puang Allah Ta'ala tuntu, simahum fi wujuhihim min asari sujud. Nappa engka tanra-tanra sujud ri sitappana napatalle Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk pakkitanna, parengkalinganna, werekkadanna, samanna manyameng yewa sibalore sini teman-teman lebih kengke hadirin. Inilah mungkin yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulid kita pada malam ini luar biasa. Ya, maroa tewi tamammoli. Iya pale ko engka tello mi nalowa taroni. Iya. Pamaderring katane ka makkeda, "Pekkoni ko tello nalowang usaka, pekkoni ko tania." Madosa kitu. Aja lalo tu tattapu-tapu makkeda, "Pekkoni ko tello nalowaka, pekkoni ko tania." Mamma keda pekkoni ko maka pekkoni ko tania. Iya pale ko engka tello tonga nalowang, matanra matotu. Nakokko telloi madde. Bage-bage Budi. Bali bolata ko meki mabbarakka, insya Allah. Mudah-mudahan maulid selanjutnya lebih ramai lagi, dan insya Allah maulid ini bukan hanya kita di Indonesia, tapi di luar negeri pun orang maulid, termasuk di Mesir, bahkan Irak, Baghdad, dan siapa yang melaksanakan di sana dulu, saya baca di buku Ensiklopedi Hukum Islam, seorang ulama ahli fikih, ahli hadis, namanya Umar Al-Malla. Dia adalah ulama besar yang melakukan maulid di Irak, di Baghdad secara besar-besaran. Dengan catatan, pakanjaki niat tellu mammauli, terutama intinya apa? Mendengarkan ceramah, mendengarkan dakwah. Itulah kita menuntut ilmu, dan saya yakin itu lebih berkah daripada yang lain sini tu utama lebih ke hadirin. Mudah-mudahan makkotoro pe mangero bawai tello, mudah-mudahan makanja niatna bawa tello, ikhlas. Di, yasengnge ikhlas, pada-pada ko to jambang. Biasa mana maki jambang? Iya ko to jambang, yabbiang manenni Dewi tako. Ala manengngi, makkotoro ko to bawa tello aja ni tu terinyi tanyili, tello ta. Ikhlasna, wabbereang manenni. Arenni kasi engka Pak Kapolsek, engka Pak Danramil, monri pia, ya moro jolo. Apa mega pasukanna Pak Kapolsek kasi, supaya apa? Ya ko meloi mabbarakka pabbereta, keikhlasan memberi, maka Allah akan mengembalikan lebih dari yang kita harapkan, insya Allah. Demikian saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Ta'ala, dan saya akhiri dengan ucapan, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat yang berbahagia, dengan usainya hikmah maulid tadi, maka usailah sudah kegiatan acara peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada malam hari ini. Oleh karenanya, marilah kita tutup bersama dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalam.